ũndũ mũasa. Aiye. Wa Nyanza. No promise. Ma promise ya? Ma promisĩte. Ma promisĩte. In case God willing, vava osa. Vava osa kĩvĩla. Akewata. Free. Ĩketha free. Free and fair. Free, ĩka free. Nyao. Pai ndevi. Ngalĩ kana? Ngalĩ kana? Ai supermarket? Rent? Cheo. Koka kĩta ũthi ũkasĩrĩrĩka. Kĩlabu? Promises, promises. Na nĩnzua mbeti. Ĩĩ, nĩmandĩkie. Chao. Kĩla kĩ free chao. Ũkew'a, "Vijana, hoye!" Na kũketha lodging, hoye! Ũketha? Lodging. Lodging? Ĩĩ. Baba. Baba osa. Sasa nikishakula Biblia. Wewe Mungu, nisaidie. Na kũketha? Ũkĩsĩrĩrĩka free. Ĩ promise yumĩte no? Muungano na ngwatanĩo ya Nyanza. Akamathoasya wendo. Free. Maisi u? Aye, nĩ sure mbeti. Baba osa. Mungu. Ũkakĩta ũthi ũkasya. Ũkolotorekala. Saa. Katĩ. Mboni. Ayo mũjanja ũkethawa. We, ndinakwĩa nyenge. Nĩneethĩa kwĩ na nza. Kwĩ na nza, etha. Vakasya. Nĩ kĩla vandũ kana no Nyanza kwĩ Mani mambĩa na Nyanza, ona kũu Ilovi nĩ affected. Wĩna mũvango? On my behalf, mano nakwa. Tũisoma business studies, ĩĩ. Tũtwamĩta business opportunity. Na mũjanja no miene va. Okay, well, kwĩ mo matũmĩaa mbesa. So ala matũmĩaa mbesa, nĩmesĩ, nĩmekwĩw'a me mũio maũĩtwe. So we ũtatũmĩa wĩmanwa. Kũu baba ala Biblia. Ũkaenda ũkaũngama, sio huyo. God bless you. I wish you all the best. Have a nice Wednesday. WCW, mũthenya nĩ waka. Na yu ĩvuso yĩla wĩ nayo na atĩ wavalũka mokonĩ mo mũndũ mũka ĩkinanĩ ya athũkũmi. Nĩtawa Mũkamba Mũjanja. Mpaka kesho, twĩ vata mũno naku. Chuo kya mũthenya. Ũnene kana ũnini wa mũndũ ũme ndwĩsĩkĩe nũngĩ, wĩsĩkĩe nĩ.